Ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳлеймен потребительсем пирки правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин вырӑнти влаҫ органӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоконференцире сӑмах пуҫарчӗ. Строительство, архитектура тата коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫурт-йӗр министрӗ Сергей Безруков палӑртнӑ тӑрӑх, хӗл ҫурринчен иртрӗ пулсан та газпа усӑ куракан муниципалитет пӗрлӗхӗсемпе ӑшӑпа тивӗҫтерекен организацисен парӑмӗсем пухӑнсах пыраҫҫӗ. Бюджет куҫаракан тӗллевлӗ укҫапа вырӑнта еплерех усӑ курнине тӗрӗслемешкӗн тата парӑмсене пухӑнса кайнин сӑлтавӗсене тӗпчемешкӗн республика прокуратури ҫумӗнче ведомствӑсен хушшинчи мобильлӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Унта строительство министерствин элчисем те кӗнӗ. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин палӑртнӑ тӑрӑх, газшӑн пухӑнса кайнӑ парӑмсем пӑрса татмашкӑн икӗ енӗн те план туса малалла тӗллевлӗн ӗҫлемелле. Патшалӑх пурлӑхӗпе ҫӗр лаптӑкӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Анатолий Кузьмин министр ӑнлантарса пачӗ. Пурлӑхран пӗлтӗр 590 миллион тенкӗлӗх тупӑш илнӗ. Республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесене саккунпа килӗшӳллӗн ҫӗр парас ӗҫ малалла пырать. Кӑҫал 1667 лаптӑк валеҫмелле. Чӑвашра ҫурхи акана хатӗрленме пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, кӑҫал вӑл ытти ҫулхинчен маларах пуҫланмалла. Акмалли ҫӗр лаптӑкӗсем хальхинче ӳсмелле, 565 пин гектарпа танлашмалла. Техника культурисем пахча ҫимӗҫ тата ҫӗрулми ытларах акса лартса хӑварасшӑн.